Pablo, Pablo. Pablo, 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 Pablo. Dieguín, ¿qué? ¿Qué? Vamos a ir por abajo del cuadro, vamos a ir por abajo del cuadro, ¿eh? Vale. Thank you. Sí, sí. Gracias. ¿Cómo gañaste? Gañaste, por favor. Perdió 7-6, Ale 6-5, Pardo con Alex con José 6-5, 6-5, 12, 8. Sí, sí, ahí va, ahí va, ahí va. Thank you. ¿Y dónde está él? ¿Dónde está él? Cuatro, cuatro fue. Ocho, ocho. Muy bueno. Thank you. Llego, llego.